Buğra biraz hasta. Hasta dediğim grip yani, aslında bayağı bir öksürük sesi de geliyor. Şimdi benim şöyle bir tarifim var. Annem ben oğluma ilk hamileliğimde yine böyle bir grip, yoğun bir öksürük yaşıyordum. Ihlamur, fındık yıkayıp böyle içine atıyorum ve elma. Şimdi bunu balla güzelce karıştıracağım. Bunu içirmem lazım. İçirdikten sonra inanın öksürüğü kesiyor. Yani çok değişik bir şey ama yani aslında birçoğumuzun ıhlamuru hani yapıyoruz evde. Ama şu fındık işine girince, bir de özellikle bol limon sıkarsanız yetişkin için efsane. Gerçekten. Yani en geç bir gün sonra kesilmiş oluyor öksürük. O yüzden şimdi o şey yapacağım hemen ve güne böyle başlıyoruz.
Ay o kadar yoruldum ki gerçekten. Yani odasını topladım. Çok dağınıktı. Çarşafları vardı. Hem sepet beşikteki hem de şeydeki normal yatak odasına koyacağım beşikteki çarşaflarını falan hep çıkarttım. Onlar yıkanacak. Temiz yıkanmış ve ütülenmiş olan çarşaflarını yaydım. Odasına zaten camı hiç açmıyorum odasını. Çünkü toz oluyor aşırı derecede. O yüzden hep kapalı kapısı da. Kimse yani girmiyor zaten. Hani işimiz yok pek orada. Bir tek ben akşamları işim olursa bir şey aldığımda falan girip çıkıyorum. Şimdi dinleneceğim biraz. Sonra çorba yapacağım. Çocukla bir çorba içeriz. Evet, vlogun başına başladığım gibi oğlum hasta oldu. Grip oldu yani. Ihlamurla giriş yaptık. Sonra bebişin kalan son parçaları vardı. Onları yıkadım. Onları ütüledim. Zaten görürsünüz videonun, görmüşsünüz izlediyseniz. Sonrasında da böyle odasını topladık, derledik, çıkacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bu hafta Trendyol'dan eksikleri vardı. Onlar gelecek. Onları da bir sonraki vlog çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok böyle uzun bir vlog yapmak istemiyorum. Sıkılmama açısından. Şimdilik vlogumu burada kapatacağım. Trendyol'dan aldığım eksik olan şeylerim vardı dediğim gibi. Pijama takımı, işte manuel pompa, göğüs kalkanı, bir de bebekten birkaç alışveriş yaptım. Onlar var. Hepsinde bir gösteririm. Hem zaten hastane çantası hazırlayacağız. Haftaya da onların vlogunu çekerim. Güzel sohbetli olur. Ondan sonra da devam ederiz herhalde. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenip like atmayı da unutmayın.